Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi. Umlimo omuhle bathandekayo, ikakhulu izikhathi lezi esiphila kizo, izikhathi ezinzima kangaka lapho esihlaselwa khona izitha ezichiyeneyo, ikakhulu isitha sethu lesi sisihlasele lezi insuku esithiwa nguCovid. Hayi bakithi, isitha lesi sihlasele sasenza ukuthi singahambi ezinkonzweni, sasenza ukuthi singavakatsheli izihlobo labangani, sasenza njalo ukuthi lemsebenzini abantu abanengi imisebenzi iphelile sona lesi sithiwa nguCovid. Abantu abanengi babhubhile sibili ngesitha sona lesi sithiwa iCovid. Kodwa uJehova kasimbonge nini ngoba usinike indlela yokuthi ivangeli lifinyelele abantu noma isitha lesi besivalile ukuthi siye ezinkonzweni. Phela iminyaka edlulileyo leyi besikwazi ukuthi izinkonzo kuyagcwala, abantu sihlale siduze naduze laphana, nxa kubingelelwana kuhagwane, kubingelelwane kwenzweni, kuqhawulwane, abaqabujana ezihlathini kuqabujane. Ubuyile usitha. Namhlanje abantu sesibingelelana njengamarasta, sibingelela ngezibhakera, imlomo sesivalile, akusahlekelelwana, abalamazinyo abo abuze alungiswe kuhle kasisawaboni. Kodwa uJehova wasesithi noma isitha sivale kukhona lapho, ivangeli lombuso leli liza kuchunyayelwa ezizweni zonke andubana kufike ukuphela. So uJehova ulamaqhinga ukuthi asiyenzele ukuthi ivangeli lethu lifike. Siyambonga uJehova muhle. Namhlanje sifuna ukuthi sike sibambe inhloko yendaba ethi yona Zigqaje ngalapho ovela khona, zigqaje ngalapho odabuka khona. Abantu abanengi balomkhuba ukuthi nxa engavela endaweni, indawo yonale engani iphansi, indawo yonale engani kayicacanga, njengakithi lapho esivela khona, mina ngivela khona lesilobele emakoronga le. Indawo yakithi bathandekayo hayibo, ayikaphucuki kangako, hayi sisesephansi, ezizinto phela lokho sisazikhangela phansi. Yithi phela labo bokuthi ibhasi ingadlula siyaphuma lakhathi sisilunguze. Yikho lapho engivela khona mina. Kodwa akusatsho phela ukuthi nxa sengingapha komhlaba lami umlimo sengibusisile, sengisenyanya lapho engivela khona, kumele ukuthi ngingabuzwa ukuthi uvela ngaphi, ngitsho phela ukuthi mina ndidabuka khona le emaguswini komnyama ubambile emakoronga. Kutsho ke namhlanje ukuthi inhloko yendaba yethu sifuna ukuthi sichaze ukuthi lo la lo oyabe ebusisekile waba kwesinye isigaba sempilo, ungenyanyi lapho vela khona, ungayenyanyi abantu ovela labo kini khona ngapho. Asivuleni iBhayibheli yethu kuMakhosi esibili chapter 5 lapho sifuna ukuthi siyibambe khona. Ngizaqalisela kuverse 1. Ithi yona, njalo uNamani induna yebutho laseSiriya wayengumuntu omkhulu phambi kwenkosi yakhe, lohloniphekayo ngoba ngaye uJehova wayenikile iSiriya ukukhululwa. Njalo indoda yayiliqhawe elilamandla, yayingumlephero. Sifuna sikhangele amazwi akhulunyiweyo lapha. Okwakuqala kuthiwa uNamani lo wayelibutho, wayeyinduna yebutho. Nxa sisithi induna yebutho bathandekayo, sikhuluma ngomuntu esingambiza ngebizo lakhathi esithi wayengu-army commander. U-army commander kwakungakhethwa nje, kwakukhethwa umuntu olamaqhinga lempi, olesibindi, ofuna ukuhamba, othi kungathiwa khona kuyalwiwa le gakhekhelezi, uyabiza amadoda awaqoqe ngezigaba athi madoda kasambenini. Wayeyinduna ekhethiweyo ngokubonakala ngemisebenzi, ngokubonakala ngesifiso, ngokubonakala ngesibindi ukuthi hayi empini nxa kusifiwa asambenini sekufa. Kuthiwa uNamani lo wamkhulu phambi kwenkosi.
Ubukhulu obuchasiswayo lapha bathandekayo kuchasiswa ubukhulu besimilo sakhe. La indoda bathandekayo ephakemeyo enkulu eyayisithi nxa yayihamba ingakhuluma kanye amadoda ayegedezela ngoba yayikhulumile induna yebutho uArmy Commander. Wayesithi nxa wayihamba ehamba sibili esithi kasiqumeni siyele abantu babelalela besitsho. Wayesithi angathi asiqumeni siyele abantu babelalela ngesimilo sakhe. Sesikhangela ke ngesikhundla wayengumuntu omkhulu. Phela sikhangela lapha bathandekayo uArmy Commander, okuveza ukuthi uArmy Commander lo bathandekayo wayengumuntu owayehlonipheka. Nxa singakuletha ngesigaba sakhathesi nguArmy Commander phela lapha hlala khona kulama bodyguard egedini. Ama bodyguard lawa ayalinda indlu kaArmy Commander ngoba ingayekela ukulindwa phela iyakwanisa ukuthi ihlaselwe. So egedini kuba lamapolisa kumbe ngamasotsha agcinayo khonapho. So kuveza ukuthi nguArmy Commander. Phakathi kwendlu kaArmy Commander kwakusiba lezi izisebenzi ezichiyeneyo, izisebenzi ezenza lokhu lalokhu yana. Phela nxa singakuletha njengakhathesi nguye kundoda lo othi yena nxa kudrive izimota yiwo phela laba abadrive izimota lezi inkalakatha ezibhabhula amaviri uyangena phela hlale ngemuva abesehamba uArmy Commander ephakathi kwemoto ehlezi ngemuva driver ama bodyguard ekhona. Nxa kuyikuthi yilabana kuyabe kulenye imota phambili eyakhe lapha enyilandela emuva. Nxa sengenile ngekhaya okwakhe yikwehla kuphela faka isandla ezikhwameni abesezihambela. Izikhwama zakhe ziyadojwa izisebenzi bese besihamba lazo bese yasifaka lapha yana. Nguye kuArmy Commander esikhuluma ngaye bathandekayo. Emzini kaArmy Commander kuvezwa bathandekayo ukuthi nxa kudliwa akudliwa lokhelu kokucongolozela ngoba phela kusemzini kaArmy Commander. Yikho lokhane esikubiza ngesikhiwa sithi kumela protect iimage. Nxa kwakudliwa kwakungacongolozelwa inyama nxa yayidliwa wawungayenzi ukuthi uyafakelwa amaphisi kwakubulawa. uArmy Commander phela ngumuntu onothile bathandekayo olethuba lokuyenelisa ukuthatha izinto lokuthola izinto ukuthi zibuye emzini wakhe. Okuveza ke ukuthi uArmy Commander lo kwakudliwa inyama kwakudliwa ukudla akula owayelamba. Lezi sebenzi zazi sidla zikholisa. Phela abasegedini laba ababegade uArmy Commander babegade lezinto zonke konke lezi sebenzi eziphambili eziphakathi khona lapho kuArmy Commander. Kulezinto esifuna ukuthi sizikhangele lapha bathandekayo ezikhulunywayo enguArmy Commander njalo kuthiwa kwenzakala wasesiba lobulephero. Wotini sesibuyelene emuva uArmy Commander lo yayinduna yeSyria yasihamba ke Samaria ngale bafika balwa impi bathe sebelwileke impi wasefika ke banqoba khona ngale bathe sebenqobile ngomkhuba wabo basebethumba abantu abanengi. Bathandekayo ukuthunjwa ubanjwa ungafuni ufakwe enqoleni ungafuni akula sikhathi lapho kuthiwa khona wena sesikubambile hamba ngekhaya ethatha impahla zokutshintsha hamba ethatha isepa yokugeza kumbe uthathe lezi impahla kumbe uvalelise izihlobo. Wawuthunjwa uthunjelwa khonapho lapho yabukhona nxa lapho useyakhamanzi wawuthunjelwa khonapho nxa kade uselusa inkomo wawuthunjelwa khonapho bathe bahambe lawe. iBhayibhili ke liyasitshela la lithi lona ekuthunjweni khonapho abantu bathunjwa basebesiyafakwa kwenye indawo bathe sebefakiwe ke kuleyana ndawo kwasokukhitshwa kabantu sebehanjiswa ngendawo kwaIsrayeli le eSamaria. Kwenzakala ukuthi kulomunye untombazana owathunjwayo ekukhetheni lapha kwasokuthiwa wena ntombazana hamba ke uyencedisa
unkosikazi kaNamani ngenye indlela wayengumncedisi kankosikazi kaNamani elukubiza ngalesi sikhathi ukuthi ngumaid yena lwana uyabencedisa phela umama ngumama womuntu ohloniphekayo akumelanga ukuthi aginqe senza lokhu lalokhuyana so unkazana lo wadingwa wasethwa ethunjiwe enjalo kodwa kahambeke ayencedisa umfazi kaNamani wasebuya ke ngekhaya laphana eyisithunjwa esaziwa ukuthi uvela koIsrael wasesebenza phela unkazana bathandekayo ngikhuluma ngokuthunjwa kungenzakala ukuthi koIsrael lapha vela khona ukudla kwakusilela koIsrael lapha vela khona mhlawumbe ingubo zazisilela kumbe lokhu lalokhana kwakusilela sefike phela ekusebenzeleni umfazi kaNamani ezinye izinto bathandekayo singagijimela ukukhala asibongenini uJehova ngoba kulezi izinto uJehova azivumela ukuthi zenzakale kodwa phambili ebona ukuthi kuzaba luncedo kuwe wena mathunjwa lalo abakuthumbileyo phela unkazana ngumIsrael sefikile lapha yana efika laphayana bathandekayo ukudla kwakuphonga kuba lijapajapa ngoba kwakumele ukuthi badle ukuze kubonakale phela ukuthi ngosebenza koNamani kuarmy commander nxa wayengaphuma phandle untombazana ezihambela nje ahlangane labantu abambuzayo babeza kutsho ukuthi kathi wena uvela ngaphi kathi uhlala ngaphi abesesithi ukuthi hayi mina ngihlala laphana koarmy commander ngenye indlela isikhundla lesimo sobu-army commander lokuhlala khona phana laye kwamfinyelela waba lesithunzi sokuthi noma waye eyisisebenzi kodwa noma engafika emhlanganweni kuyathi ukuthi silobani lwana ohlala ko-army commander so wayisithunjwa kodwa ehlala ko-army commander phela ngithenya kukhangela bathandekayo lokho kwinto kungenzakala ukuthi unkazana lo wayezacile cakile sibili kodwa uthe sefike phela ko-army commander izinto zatshintsha phela wayesesidla segeza la sebembamba kakuhle phela umzimba uyavuleka aqhele unkazana ahlale laphana waye ethunjiwe kodwa ngenxa yesimo sokuba ko-army commander njalo esebenza duze lo mfazi kaNamani kwatshintsha bathandekayo laye wasondela baba lobungani lo mama kwakhulunyiswana lapha lalapha yana hayi wazizwa sibili sehlezi phela iBhayibheli lithi uarmy commander lo kwasokusenzakala ukuthi wasesiba lamalephero bathandekayo amalephero kayisoqhubu amalephero kayisiyo ithumba amalephero ngumkhuhlane omubi umkhuhlane othelelanayo phela ngesikhathi lesi kwakusithi nxa ulamalephero wawusiyavalelwa kwenye indawo ukuze ungatheleli abanye abantu so uNamani njengenduna phela abantu abalezinto bakudingwa imithi gijinywe kuyele kudingwa imithi kugijinywe kuyele yekelani ngilazise lokhu balaleli uarmy commander ngagula phonga umenyezelwa kuyazanywa imizamo yonke yokuthi kuqedakala ukuthi umkhuhlane lo asile kuwo kwazanywa bathandekayo hayi imizamo yabakhona hayi kwagijinywa kwayale phela kwakusafihlwa ebantwini bonke njalo kusafihlwa noma kukobani kodwa ke amalephero alesikhathi bathandekayo okwakuqala amalephero alesikhathi sokuthi ayavula phela angene emzimbeni wonke amalephero nxa ekuhlasele indlebe liyakhithika ikhala leli liyakhithika iminwe le iyakhithika kungenzakala ukuthi uNamani kwaso kuhamba ngaleso simo izitho zomzimba sezikhithika umama umfazi kaNamani ngokukhangela kwami lapha kungenzakala ukuthi waxoxela phela unkazana lo ukuthi ntombazana yebo kulapha kodwa endlini lapha kusamanga kuhle untombazana wabuza kathi mama kwenze njani wathi hayi endlini lapho baba segule kakhulu sesizamile sesihambile ngale sahamba ngale ngenxa ukuthi untombazana lo wayesazi isiko lalapho avela khona koIsrael wayesazi ukwenzakala lamandla abaprofita bako-Israel wathula unkazana wamkhangela umama wathi wathi mama
lapho engivela khona, elangithumba ngivela khona, lapho engidabuka khona, eSamaria kuIsrayeli, ukhona umprofita ongazama ongayenza ukuthi amalepero kababa asile aphele. Bathandekayo ke lani lazise lokho. Phela omama abalazibindi njengabo baba. Ubaba kuyenelisa ukuthi abe lomkhuhlane kumbe agule awupandezela thulathi zwi noma egulelwa ubaba kalutshwana ukuthi akukhulume lapha lalapha. Kodwa hayi omama umkhuba lo kabalawo angagulelwa umama uyaba lesibindo ngoba ngamalutshwana amabili amathathu kodwa abe sephinde sithi yekela ngazisa abanye. Phela nxa segulelwe okunzima uyayenelisa lokufisa ukukhulumisana lobunyonyo, uyayenelisa lokuthi angabona ijuba limela phayana azama ukuthi mhlawumbe lingaletha impendulo. Yikho kwakulomfazi kaNamani, yikho ke phela wasexoxa lonkazana lo omsebenzi ukuthi hayi bakithi ubaba phakathi lapha akusamanga kuhle, umkhuhlane sumhlasele, noma ngena endlini angisela njabulo njengaleyana engamvele ngilayo ngenxa ukuthi ubaba segulile. Phela kwakusithi nxa uNamani sihlaselo kunje ngomkhuhlane lo kwakulezinto ezimbili ababezikhangele. Kwakuqala kwakumele ukuthi akhitshwe endlini yonale ayefakwa ngale lapho ongamelanga ukuthi asondelelane lezihlobo, asondelelane labantu asebenza laba, asondelelane kumbe labazali bakhe. Kodwa okwesibili uNamani umkhuhlane wamalepero bathandekayo wawusithi ungakuhlasela wawusenelisa ukukubulala. So izinto ezimbili abantu balapha koNamani abasebezikhangele. Untombazana lo kazange akudinge bathandekayo ukuthi sengilapha ko-army commander sengisidla santando, sengigeza santando, sengizimukile, sengihamba laphana ngihlonitshwa. Wasebenzisa ukuthi noma ngilapha ngidabuka ko-Israyeli lapho kulomprofita oyelaphayo. Wabona abantu sebephelelwe ngamacebo, wabona abantu sebeswela ukuthi bangathini, wabakhangela wabona inotho abalayo, wabona ukuthi inotho ayibancedi, wakhangela izimota abalazo wabona ukuthi izimota zibancedi, wakhangela amabutho asegedini wabona ukuthi amabutho kasabancedi. Wasekhamisa umlomo untombazana wathi akulandaba ukuthi ngivela lapho kuthunjwe khona, wathi lapho emvela khona kulomprofita omkhulu. Mama thathani ubaba lihambe laye khonale ko-Israyeli. Zwanini balaleli lonke likhona la, ngifuna ukulazisa lokho. Kulabantu empilweni esiphila kiyo khathesi abakuthi angafunda nje khonapha enasti khona ukuvele nje abe le degree lilodwa. Abakibo kasafuna ukuhlanganisana labo. Sengumuntu osengani sephucukile, ungambuza ukuthi uvela ngaphi, sedinga phela imizi la engani ingcono lapha ngatsho khona ukuthi hayi sengidabukale, kodwa yena edabuka khona le bhinga khonani. Hayi kakulandaba ukuthi usile degree, akulandaba ukuthi usile MBA. Nxa udabuka emaguswini njengami woba le MBA yakho Zigqaje, kodwa tshona ukuthi ngivelale emaguswini ukuze phela abantu babekwazi ukuthi suphucukile kodwa udabukale. Kulabantu bathandekayo ukuthi noma ekhonza inkonzo yakhe angafika kwesinye isigaba sokuthiwa khona mhlawumbe sephakanyiswa bambuze ukhonza iliphi ibandla, uba lenhloni lokukhuluma ukuthi hayi mina ngikhonza isabatha, uyazithulela abe lenhloni ngoba sengumuntu ophezulu, ngoba sengumuntu ongani sela lokhu lalokhu yani. Zwanini bathandekayo khona lokho uJehova akakuthandi, uthi isibusiso lokuphakama oyikho khona kuvela lapho ovela khona. Kulabantu bathandekayo ikakhulu amantombazana, umuntu uyathi evela njengakithi khonale kumbe vele enkayi khonale kumbe vele esilobela khona, abesesenzakala ukuthi umlimi amqondanise le ndoda ethathayo, indoda elezinto zayo, amthengele imoto, amthengele iplazi, amthengele yonke into, abesehamba ngoqwa labanoqwa abamangalisayo. Uyahlakhohle ukuthi uvela kibo, uyabe sesenyanya bakibo, bangamfonela ukuthi hayi siyabuya ntombi zodwa, wezwa hayi lingabuyi ngoba sengikho khona kusalingani lesigaba lineliso sona, sezibona yena sephezulu
phezulu ukudlula abanye abantu bonke. Ngeke ngakubona khona lokho noma izihlobo labangani labazali bengabuya uyabona umuntu ebenyanya yena senguye umuntu osevala amakhala sebabingelele ukutshengisa ukuba enyanya. Hayi intombazana udabuke khonale lapha abavela khona lesi impucuko kuyo. Nxa suphucukile ungalahli kini, ungalahli ukuthi uvela ngaphi. Kufanana labantu abaningi abakhonzayo angasuka khathese kukho aye kuya kwezindawo afike khona phana aphakame lenkolo sehle ikhohlwa seyangeka khona. Kodwa abathandikazi kasitholeni isifundo kunkazana lo oweSamaria owathena noma ngivela khona leSamaria noma ngivela khona lekoIsrael kodwa angisoze ngibe lenhloni yokuthi ngitshele umuntu uarmy commander ukuthi koIsrael lapha emvela khona kulo muntu umprofita osilisayo. Khonokho kuyinto eqhakathekileyo. Wahamba kumama kaNama kumfazi kaNamani wafika wathi mama ngiyakwazi ukuthi ubaba uyagula mina ngivela kwaIsrael. KwaIsrael kithi kumprofita ukhona. Bathandekayo kasizigqajeni ngalapho esivela khona. Nxa suphakeme wena kade ungwaphansi mhlawumbe unkusenkonzweni ubuye kuzocela kumdali ukuthi umdala ukuphakamise. uJehova wasekuphakamisa usenkonzweni usesabatheni. uJehova ukuphakamisele ukuthi nxa suphezulu ukhombele uthi ngiphezulu kodwa ngivelale, ngiphezulu kodwa ngivela ngapha. Khona khiyana kuyaletha isibusiso, kuyaletha isifundo njalo kuyaletha ukuthi abantu abaningi babekwazi ukuthi lapho esidabuka khona impucuko uJehova uyanelisa ukuthi asiphakamise asenzele konke khona lokho. Ngifotele ukubambe lokho. uNamani phela abesesuka abesesiya khona lekoIsrael. Sefika kweIsrael wabe siyahlangana lo umprofita wamtshela wathi hamba ke eJordani uyegeza kasikhombisa. Wasehamba eJordani uNamani. uNamani phela wafika khona ngale sengani uyagedezela esitsho ukuthi ngegeza yini eJordani isifula esinje singcolileyo kule mfula engani ngcono engiyaziyo. Phela Namani lapha sidinga ukuthi usile noma imfula ikhona emihle kodwa lapha nxa ufuna ukusila zehlise phansi ngoba uarmy commander abukusilisi ukuba le mali kwehluleke ukusilisa amabutho akho ayehluleke ukukusilisa. Untombazana wamthumbayo uJehova umlethe ngabomu ekwazi ukuthi uzahlaselwa umkhuhlane lo wasekukhombela ukuthi yana kweIsrael. Uthe uarmy commander sefikile khonale sebemncengile abebutho wangena eJordani okokuqala okwesibili okwesithathu okwesine okwesihlanu okwesi6 uthe sengena okwesi7 iBhayibheli yathi ukuthi uthe phuma wakhangela isikhumba sakhe wasibona sesibutshelezi njengesikhumba somntwana omncane. Ngembuze umbuzo bathandekayo lintshela yini lina ukuthi uarmy commander sephendukile isikhumba sakhe sesisihle unkazana lo wathunjwayo wayala yini eyisisebenzi kumbe bafika bamenzela idili bambonga ukuthi ubaba wayesefile kodwa sicela usizo kuwe. Zwanini bathandekayo lapho sukhona woba isibusiso ube iaro ekhombela ukuthi lapho engivela khona kule sibusiso. Akulandaba ukuthi usuyendile, akulandaba ukuthi usile izinto ezinhle, akulandaba ukuthi sungumuntu omkhulu kodwa khumbula lapho ovela khona. uJehova nxa ekuphakamisile ungabothi nxa sulezinto phezulu susenyanya lapho ovela khona. Nxa kade uhamba ku-prayer band usiyakhuleka ucela uJehova nxa suphezulu hayi khuluma phela ebantwini uthi Jehova ngiyakubonga ngoba ngifike lapha ngangihamba eprayer band, ngoba ngifike lapha ngangihamba esabatheni, ngoba ngifike lapha kwakulama elder ayebuya ezengikhulekela. Untombazana lo kazange akudinge ukuthi yena nguthunjiweyo eSamaria, azange akudinge ukuthi lapha vela khona akulampucuko, kodwa wathi noma sengisemzini kaarmy commander okufunakalayo ukuthi nxa sokulohlupho kumele ukuthi ngitsho ukuthi lapha engivela khona kungale kweIsrael. Phela silabantu bathandekayo
ukuthi angavela afika abe kwenye isigaba esikhulu noma kudliwa kakusakhulekwa noma efika lapha akakusayenziwa umkhuba walapho vela khona yekelani ngilitshele ingqobe ngisithi mina nxa kade usuphakanyiswe inkosi wena obuphila ngomkhuleko nxa ufika khona batshengise ukuthi wena ungomkhuleko batshengise ukuthi wena ungokubala ilizwi lenkosi ukuze phela uJehova injongo yakhe akufakele yona khonapho ifezeke ibonakale ukuthi wena ungomkhuleko wena uvela esabatheni abantu abanengi sebelahla khona lokho ngenxa yempucuko uJehova usinike isifundo namhlanje bathandekayo ukuthi asibeni njengonkazana yenalo owathunjwayo oweSamaria uthe sethunjiwe wafakwa endlini kaNamani kazange kuthathe ukuthi phela sengisendlini kaArmy Commander phela mina ngisabanjwa seyimi sengiphintana lo Army Commander phela uArmy Commander bathandekayo upresident welizwe uyahamba evakatshela kuArmy Commander so unkazana lo wayelethuba lokuhlangana lo president welizwe wayelethuba lokubona phela lezi iziphathamandla kodwa kazange aziphakamisa amaphiko waphakamisa ikhanda lakhe wathi noma sokulohlupho ngizabakhombela ngithi lapha emvela khona kulomprofita omkhulu bathandekayo umlimi alenzele kahle elizwe namhlanje zinuka amakhwapha wena lapho khona zinuka amakhwapha wena ophezulu khonale bakhombele abantu ubatshele ukuthi qiniso lapho engivela khona kulo Israyeli ko-Israyeli kulomprofita omkhulu thina sikhomba koJesu Kristu phezulu ukuthi lisibona sinje uJehova nguyosiphakamisileyo lisibona sinje nguye phela uThixo osenza ukuthi sibe nje singeke sazigqaja ngezinto eziningi kodwa siyatsho ngokuthi uJehova nguye osenzile lokho uJehova lenzele kahle ngiyathemba isifundo lesi sithinta abantu abanengi akade sebesenyanya izihlobo zabo umlimu alenzele kahle bathandekayo umlimu aligcine nelizwi lanamhlanje esilibale ku2 Kings chapter 5 umlimu alenzele kahle siyabonga ngelanga lanamhlanje ngoba uJehova uyasithanda ngoba uJehova usinika lona leli ithuba lokuthi sizwe ivangeli ngesikhathi esinje phela ungayekeli ukuphenduka lokuzwa ivangeli leli lizafika isikhathi lapho oza kulilambela ulidinge ivangeli phela thina esivele emaguswini sokumele sibuyele phela emaguswini siyekutsho ukuthi thina singabe emaguswini khonale komnyama ubambile kodwa uJehova siyambonga ngoba usiphakamisile sivela emaguswini uThixo makabongwe